just when you think you've found the last car in the barn. ฤดูกาลใหม่ของ Chasing Classic Cars It's all about the chase. ด้วยเดิมพันที่สูงขึ้น Look at these cars. สมบัติที่ไม่เคยค้นพบ It's unbelievable. และเกมการประมูลที่ดุเดือดกว่าเก่าความหลงไหลที่มีต่อรถชั้นนำระดับโลก Can't wait for it all to happen. Chasing Classic Cars วันอังคารทาง Discovery Turbo